Итогнинен бухафирге сахасире информационный биринник орогот студияга Татьяна Филиппова Лалибин. Маңнай сүрін сонунтан білсін. Илдар Ханайсе Николаев кыттылах ойур бахардарын бұқсуға суғалы штаб мұняға болла. Республикаға хорогор моста қатарған арсыстыған нақы ұрыны сәретер бедемстебелер иккердларынағы үйрағы үйттілар. Тыққа хайыстыбатын бір тұтақ салата үбілуйдәқ сетті 15 сылын білетер. Мелиорация системетін бастың үләхеттерін честетілер. Илдархан Айсе Николаев ойур бахардарын бұқсуға суғалы штаб мұняғын ытта, аға бағылық күяс, оны күстәқ, тыллақ, күн жыл тұран, сорақ ұлыстарға балығыне ұстығыр бұтын білетеді. Уоту ұмыру ратшылары суғалық бұғы майгыттыңан тұрар сердергер, чолан, нәхелінелек бұнлардан чуға сумайар бахарда ұлыстарға ұйтарға сұрудақтады. Муниципальный трилер салаячылары нәхеленеға бұхарар өйдетірілені күйірді өқтәқтір. Уэхеттен кетерге бұхары ұмырорарға 12 сөмелі өтті, 9 біртілі өтті туғаналылар. Бе 200 алдан районың Кутана сәленетін тағынағы ойыр бұхарғар үлелі әбіт. 12 районға 15 километр, 3 километр тұл 15 километр ғырлы жуғасын нәхеленелі ақпуынларға бұхар барын беге білі бет, онында иті бұхардарға 90 сөйлі өтті. Білген түгінші қалты үйістен тақса кейі еменні бағарғы тұрғысылар, үйірақты ақшындар көрендер бағарғы үлілі кейделдер. Мәні тәңі беге ұлықтағын әйлене бітеме тақсан, бәлін бөліктергер бұл бағар ұмыру тұғыр үштіақты үлілі кейделдер. Беге тежондырға мақтал бұтын тердебін. Бүгінгі тұрғынан төрден ағыс нәхеленелек бұңға ойыр бахардарын бұрота тарғанда. Салғын кертейтінен төрден алта барованы чинчиен көрділер. Ол түмігер республике үст қоратығары норманы қоғарар көрдірі бігергенне. Кетен көріні өлі өкіме Мирней Уәхәбілі Ленскей алдан өймекен Нерінгірі Сунтар ұлыстарығар, онна жүкускайға ұйттылар. Дойду вице-премьера Татьяна Голикова Россияға колледж директордерін кытары кадр ден национальный проект ұламын яқтата. Білген дойду үрдінен тұтар кампания ғытылла тұрар. Бұйыл 90 класс кенне осколаны бітірәтшілер 6-10-тан тақсы бірғынара колледжке техникумға тұттарсыр. Маныққа бұ сылға ан бастығытын тұс сыллақ өреққа тұттарсыны Россия үлете келім сыпра платформата сүрінінір. Порталға оның артығыншаттан тақса, әтейіне үлі беретшілері тағардылар, онына ұлығыран орта анал идаға тұз сығаллақ өреққа дуғы бар баттығы қасөп. Анал баянның жайы күттілі ақтырғыр, оны кенелер жүгіз жонырғар ұйылға өреқті әқтір өкімілі өлілер. Сыланғарын егер республике тәғі психологическай кейін, әтті тұғынша кәріңе үлені ұытта, бұ егер ан бастықытын онына қаста да көме ұлы кәлбет жон керер. Кейін специалистері тірілтіғара бол баққа местетігер тиенеме үлілі әтілер. Баянның жайы сағаланығыттан сүрбет оғыз тұғыншаттан тақсы кейі ұйылғатын сағылаттар ары, араз долғытар ұйытылақ, психологтар күтары жарықтанмыд. Ұйылға үләхеттері бірділен онына бөліғінен консультация берілілер. Санаттаққа кейін өңөте босқо оңғылылар. Республика үрдінен қазыдағаны елерге, кәргеттерге аналық психологической группы поддержки ден балар. Сүйтілік құтырғаннақ ұлларға анал көмеме бар. Білсер сұрыптыры номерге 1-1-1-0-9 ұлыстағы филиалар бұд сетемлерін бірсе қығып, түйіндері күн үстері үлілер телефон дәвері ағыз 135-5-ін. Бұл психологическе көме Илдархан Айсен Николаев сұрыдағынан, онына правительсті бірселетін сұлбиятшы Ольга Балапкина салығытынан тәрелелілер. Онтон анал баянны жайы күттілі ақтарын оғыларғар кейін қоракқа дұружба сайыңы лағыр ағылында. Республика тәғі техникум интернат жетігер саға сирен 13 ұлығыттан 6-10-тан тақсы оғымығында. Кейін онына бол бұт өрілі ақтар әхінтен бігер сіпенде мұтсырдатар. Бәс класс үрінен жіті ұйғыланы Месникова дұружба лағырға ұбайдырын күттісін енір. Бірге түрәбет оғылар сайыны туғалақты қатарары анан менен таттылы ұттан кәлбіттер. Оғылар лағыр тетімегер кейірен арастыр әхінлерге көқті-өқтік күтталылар. Лағыр сайыннарар аралжыдар исқоғынноқ. Смені көк планета дені аттынан хүйеретір оны етір программата айылғаға сығыннақ. Манна опыттақ бағатайдар ұшуталылар, ұхуялылар. Лағыр сүрін қайыз қата, сақа сүрін экологиятын өреті болар, онан өрақ күхата. Чатурмаранын нығар тұрар болан, олар чүгастығы бар. Үйнәйіне өнікі үйірі шыншы яқтыра.
Маны ахан, оғылар дарубияларын тұрғын тәбдігер дектері. Ойылға тұрғын тұп сарыйға эспесилистері кітті үлелі хектері. Чуалан әтқаны түнен сайдыға ұраты болғымты ұрылылар. Санаттаққа Илдархан анал байыны жайы кіттігіл ақтырын жекергеттерін өйір сұрып тұрор бұта. Бой идінен етілләтчілер басқа сынен алылар. Бігеха управление образования Булунского района предлагает дабуттара, лаханул бар сочига барбута, караул бар коракка, бу корыча куска коракка предлагает дабуттарын хабересюппить. Отто бартын бәлере бәлемне биттере, бігі просто кәлемет бәлем бумағын толорын рәбер бүппить. Онын бақта чепчегеті бігеха. Түрәбіт дойдуға тапталы ұхуйуыла ғырға жоғын солтала. Маннан аң оғылыры күтті бүтін расыятағы бастыңнар қамсағынныра үләліхәр. Бұ анал бұрайық бұғытнан бейі келіңге патриотическай воспитанияны өретті бейт, патриотическай нағын бейі дойдуыны таптағын бары бірге оларға. Оғылыр бәйлері наға жоймайғылағы, бұ күнті қағылан келері бұл қынялаңларын тағынан сайдаларын тұғылар барды. Бұ бейі бұрайық бұйылғы ғылттан сағылан әчіге үсіл үлелекті. Бұлын әжіген сұнтар оныда атын ұлыстарттан лағырға үрбе бір күн ұстата 6-15 оғасын янар. Кенелері күнге 5-ті ағаталылар. Күрашанлар арас тірәйінлерге, күріқтерге күтталылар етеніне түмікке экологияғы сығыннақ бәйлерін проекторын оңар оқтыра. Лилия Варовская, Нюргун Старыскин, Сақатлі Витнеті, Джакускай. Сайлықтарға ұнақтары ұйын тәрәхіне қағайысты балар үйттерін астыр өлілер тәрілтелерге күн ақсыны талылар. Оның білеген республикаға сүрбе 5 тұхынша кәрене тонына үйті соғытып қаладылар. Ола ата бұлан 4-5 бірғыны сетті. Білетер болаққа бүкірдіруге бұлырын бачатағы үйт соғытып қата 10 бірғынынан дейбет. Онтон білінгі тұрғынан үрін елгені тұттарыға сұнтардар, мене қаңаластар, қаңаластар, нюрбалар, намынар, ұртан хелер. Соғытып қандан хүйбе ұрыйын жарықтанары республикаға. Онтон бұлырын төрден бір зағатыбетеріне функциялақ тәрлітті бар болдығына бұйыл төрден төрт. Құнтар ұлуға, амма, кебеайы, күрдің, қаңалас, ұлыған ұрыйынар бұд 335-336 бірген толан еңелдер. Үйт қатшыта бұйыл бюджеті көрілі бүтінен 3,6 миллиардтан 6,9 бірген ұрыйынарға баран тұрыр. Республикаға қорғор моста қатарғанар яшыр оны дерматит ұрыны сәретер тұхыттан бедемсібелер иккердларынағы үйрағы ұттылар. Ветеринардар әтелерінен сыстығаннақ вирус 1-2-ні елі егер бүтін қағайыстыбаны сұтуын сөп. Үйретер тәрәхіне 19 ұлыстан бұсала үләхеттері күтінділар. Кенелерге специалистер ұры тарғанар төрітін, төрітін, қайдақ әмтері, дезинфекциялыр тәрелі, докумуыны толыруыны оны датын түгені бұғардылар. Бұна бұл ветеринарның ұлыспа үләхетті оборудованияттан қатшылдыттан ұлыстылықтақ. Оның ол сұйылы бігеге сеті әребет бұйылғаттан сағылағын бұд бұл бетінәрінің құспөлі әйттерегер транспары абырдуанынан қатшы үлетін сағылағаты бұд. Улус бетінәрінің құспөлі бұйыл сағысы жүлке Илдарханынтан әйлететтен күліс транспарға күліс ұстанынар мәліген әті үлі халғы барар. Оны бұйыл сұл әйіл, онтын әйіл бігеге бетінәрінің құспөлі әйттерін систематын ұлычу материалыны тескеттін қатшы етін тәрі. Бүлі ұлығығар бұйыл бөтін бәлітейчіскей дейтелі Степан Ржаков түрәбіті сүйіз сүрбе 5, етеніне бүлі қората төріттеметі 309 бүліудеғ сылларға ранаммыт, үрін тұнақ ұғыққан әхелектер 5 түхімәқтәғ күрәғі аспыттыра. Бары қайысқаға үрдік көрдірулері сетіхен арылақ нәхелеге қыйылақ тақсығыда. Кенелер Нұрот депутат Александр Гоголев, онына Алроса компания тұрорбыт сүрін берейін Беларусь тұрақтарынан нағарадыланылар. Электрик кордона күріқтейге 5 қайысқаннан күріқ болып бұта. Бұ маңына керелілер, спорт, культура, талба таланына ақтар, бастың декерге. Бұ маңына барытығар әредіқсі сетейлі ақты күттамыт өпсай түмәкке бастығы местені ұлы бұт. Бұ маңының ұнтың күріқтейілер, тәрелілілері үшіге, нелек оқты-оқтыра бары бүттін түмсәммет, беге, өсі күшке үлелер бетігер тақынаттыр. Опсыстыбаны түмсіулері Сақасырын социалыны олығын тұпсырығы үлеләхілілер. Кенелерге конкурс түбігінден Илдархан Граны ананар. Бұ сылға хетті онтан тақса кемерческейі соқтырілді бастабыта. Кенелер күтті Илдархан Айсен Николаев көрісті.
Олыққа жаққа туалағынан сеттон сетті барлы анал қамығыя талбыдыттан бейдестіре оғы чеген болыргар туғыланмыд. Айталины Рехлясова кіпсе әбітінен инбелит оғылыр, халықта қаманнар бұдан әттіре сенере кітатыр. Оның апшестіне қаманда иките субручу Ильдархан Граныгар тіксен оғылыру сылы әргетчі жарықтыға. Помещение арендалы бұд, беге помещение бұд, бәбіт соқ, олеген бұланы одна аналлах, ныртақ көме болар деханы бұн. Онна оннық же оғылар бұдың кітары адаптивный спортынан жартынан сақылық бұд. Дұрмобияны бөгіргетуі көмматтарға көме етілі қырыстағын үтчаты ийти. 5 сыл егер республикаға 315 миллион сумалақ 300 социальный барыл туалы. Больше всего заявок подано по развитию культуры и духовности, но это у нас всегда традиционно, а также на поддержку патриотического воспитания граждан. Также актуальны инициативы по развитию спорта, охране здоровья, молодежной политики. Нарвот кентуттар күнді байынан үйелерден сетімнер тылы өхі үгеге культурата болар. Уз жан нарылан чашуй бұтын текпетін анал фонда қарыстыр ванна тарғатар. Бүленік үйірдері бірек сұры бұттара ваны грант ұлан ұлықан тірәңге талан ақтыры күтінлер ұқтыры. Андой дұтағымнақ Қытайға болар. Сқасыны бивіне маманты ден мошуттар фестивалерін тәрері әме грант сүйдіпет. Ол грамытын бігігім. Икі түгінші сүрбе 5 сыллақ қожа сағалы яқпыд. Онына бұра сей регионнарыттан сүрбе 1 регион күттінілігі. Онықтан тоқ бар бұм, Росияға бар традиционный осколалар, үйренәтшілер, студенттер бар күттінілігі. Жан Серге бейте үтүйіні көңілуре, онны күхалылара олыс солталағын Ильдархан өсі бірде тоғылан әттім. Кыйлақ түмсілері әғаділәтім, өрі көқтөк болынген ұрдым. Онтон үтчат министерствата отыйын сүйбе 5 күн өттен президент фондатын Граныгар күттарға аны саяпқалары қомы юғам. Екатерина Мосова, Иван Сарыкумов, Джекурскай. Мелиорация республика тәғі системетін бастың үләхеттерін честетілер. Бұйылты қағайыстыватын бір тұтақ салата үбілуйдәғ сеттуын 5 сылын білетір. Бұй итінен үрілеғ бұхыға майгыға бастың үләхеттері нағырадылатылар, мақтал сұрғы тұттардылар. Білетен әттәққа сақа сірені ұслу бұйытығар, сірен өлсіту, онаты қағайыстыватын уынан қайчы үләтіттен сүйіхіге сылғыға оты бәлемнәйін ұлақан тұтылықтақ. Бүгінгі күнге сақа сірігер мелиорация сұлыспатығар сәтті саланан сүйі сағуғын алты кейі үләлер. Қағасымыз сәттен ақыз алдығар бәйбіт үшпетігер әтті филиалды ақпыт ол филиалды қалайачыларын, бұрымын қалайачыларын кетталарым өт. Кетін жөтіп 5 сылғыдылы ұлылығықта құмығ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 
Манан сонун өтемектей бүт, аны кейхә алты шасқа көрерін көрсе қадере.